Şimdi babaannemin Kardan Adam hikayesini dinleyeceğiz. Çok komik bir hikaye dinleyin bakalım. Biz qız edik, qar cavğan, yımşaq cavğan, qar cavdıq, qar qardan adam yaptıq üyniñ aldına, qaş-köz yasadıq, qoluna da sivirtki berdik, bir tane kişkene itimiz bar, bir dane balaban itimiz bar, körmegenler de ta yasanımıznı. Üyge kirdik, otura edik, birden itler av-av etip alıp cuvurdılar. Kimni talay eken dep, cuvurıp barıp qaradıq pencereden, qardan adamğa saldırdılar, qardan adamnı bizni saldılar. Kişi sandılar onı ayvanlar ya. O kişi, ondan da atlattıq canım balam, Çok- neler köregen insan. Çok büyük müydü babaannem? Eh. Büyük müydü kardan adam? Balabanını, Ha. balabanını yasadık, yımşaq qar balaban yasadıq. Qoluna da bir şiş sıbırtı, çalı sıbırtı berdik. Kimle yapmıştınız? Ablam, ablam, ablamman, He. Rebiya teyzemnen ekimiz oral. Onlar kişkene ediler de, biz yasağan edik, qardan adam yasaydıq. İyi, hadi el salla herkese. Ha. Şimdi yasacaq edi, donacaq edi de sabağa da, ayazda qışın. Hı hı. Ayazda donacaq edi, qardan turacaq edi, itler çürdi, qoparttı. Musaade etmediler. Ay, küle-küle öldik. İyi. O qadar adam. Hadi el salla herkese. Hadi güle güle.